Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere öksürüğü bıçak gibi kesecek doğal bir tarifim var. Şöyle bir adet portakalımız var. Yıkadık portakalımızı. Portakalımızın şu üst kısmından keselim bu şekilde. Şöyle kenarını da altında keselim düzlenmesi için. Şöyle bıçakla ortasını alalım. Şöyle kaşıkla suyunu almadan portakalımızın içini biraz alalım. Portakal bağışıklık sistemimizi güçlendirir arkadaşlar. Soğuk havalarda çok güzel bir meyvedir. Şöyle içine aldıktan sonra şöyle bakın suyu bu şekilde kalacak. Şöyle kenara alalım. Bir diş sarımsağımız var. Şöyle sarımsağımızı birkaç parçaya bölelim. Sarımsak doğal bir antibiyotiktir. Solunum yollarındaki tıkanıklığı azaltır. Öksürük tedavisinde etkilidir. Doğal bir antibiyotiktir arkadaşlar. Kış aylarında bol bol tüketmemiz gerekiyor. Şöyle sarımsağımızı portakalın içine koyalım. Şöyle 10 gram kadar zencefilimizi bu şekilde keselim arkadaşlar. Şöyle kenarlarını da alalım. Kabuğunu soyalım. Küçük küçük doğrayalım sonra. Zencefil grip, nezle ve soğuk algınlığına karşı korur arkadaşlar. Balgam söktürücü etkisi vardır. Şöyle kenara alalım. Şöyle küçük küçük zencefilimizi de doğrayalım. Zencefili de portakalımızın içine koyalım. Karışımımızın içerisine bir tatlı kaşığı balımızı da ilave edelim. Bal doğal bir antibakteriyeldir. Boğaz tahrişlerine neden olan
bakterilerden kurtulma sürecini hızlandırır. Şöyle güzel bir şekilde karıştıralım. Şöyle üzerini kapatalım. 2 saat bekletelim. Evet arkadaşlar, karışımımızı 2 saat beklettik. Şöyle limon sıkacağımızdan bu şekilde sıkalım. Bu şekilde güzelce sıktık. Posasını da bu şekilde hafif ezelim. Karışımımızı bardağımıza dökelim. Arkadaşlar, bu karışım bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye yardımcı olur. Öksürüğü azaltır. Balgam söktürücü etkisi vardır. Doğal bir antibiyotiktir arkadaşlar. Şöyle bakın. Arkadaşlar, bu karışımı alerjisi olanlar kullanmamalı. 2 yaşından küçük çocuklar, hamileler ve emziren anneler doktora danışarak kullanmalıdır. Doktor kontrolünde kullanılmalı. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.